नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín Mog bagittún dáiye goi de Rohingya híinoré dóribolla Mog bagiye tuadde híinor dá. Ziín Mog bagi asé, Mog fathi Bangladecót, hítara loi Bangladecór armi loiyóre mukabela óiye de híinor dá kemor mari goto hailla ziín niki bút óiye, híinor rizaltor babote hoiyúm bóli acá gorí. Foila sátot mari ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara kobza goijjé de zaga híinor mari ítara becá-becí manúic ókkol bola zuri loi zaiyóre tarár fouzor mari training di endilla muúntu tiya gorái military loi mukabela goríbolla bóli hoi bola zuri farattún dahaiti goríyoré loi zargói de héndilla Rohingya híinoré training kemor mari becá-becí zulum ottasari ókkol gorédde híin fúañti fúañti ziín niki musolmanor dórmor mari nái de héndilla ham ókkol gorá bade yíanolla nizor janor uddá lalsi nogoríyoré 40 zon foijjonto Rohingya goto háftar mari dáiye goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar dáiye goi de híinoré bútore bútore ziín Mog bagi ókkol asé, ítara tuai dóri hótom gorí félaibolla becá-becí kucíc ókkol gorér bóli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá 40 zon Rohingya ziín niki Mongduttún Bútidongottún loi tarár military kemor mari training der, héçe bútore taráre bola zuri ham ókkol gorába ar taráre héndilla zatiyoti forók goré, baade bola zuri ziín nicár dabai ókkol asé, iínoré estemal goríbolla héndilla dómki ókkol, bola zuri ókkol goré, baade ziín niki héndilla Mog bagi ókkol asé, hítara training ókkol bicí saf diyoré gorá bade hísafe nofaríbo bóli héndilla nicár dabai ókkol estemal gorába kessúye nogoré. Ehá iín fuain honnín hoilé Eprilor 11 taríkka Mog bagir torfóttun 63 zon foijjonto Rohingyar nojuwan fuain Mongdu thonottún héndilla training diya foribó bóli hoi farattún niyalai bola zuri Mongdur mari loi zai, ar bar ziín niki Bútidongor military academy asé, eçé loi zaiyóre foóñsai diyé. Baade héçe bútottún héndilla saá dóite gilé 16 zon ziyán niki Cueza asé, yíanottún dui zon Manglajittún, háñt zon ziyán niki Nolboinna asé, yíanottún 38 zon héndilla Dhákor Dhukor farattún, baade kulahali hé dinor bútore 165 zon Rohingya Bútidongottú uddá héndilla loi giyé goi, héçe Bútidongottún 102 zon foijjonto ziínoré bola zuri Mog bagir torfóttun loi giyé goi. Ehá 165 zon ziín niki asé, iínottún héndilla Rohingya ókkol bola zuri zettó loi giyé, tará Mog asé de héndilla dar goi. Kiyólla hoilé Mog bagiye tarár bútore training dilé yó tarár zuta saf gorá de, baade nicá hába, ítarare nicá bari diya ba, héndilla bout dhilla bazi ókkol goré de hísafe tará bordac gorí nofarí dáiye goi. Ehá iínoré hótom goríbolla fúañti fúañti intelligence ókkol fara fara lagai diyé, ar ze niki dóri fare, dahái di fare, ítare Mog bagir torfóttun thiañ yó bokcíc dibo bóli hoiyóre héndilla hoiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá ziín niki Bangladecór hókumot asé, tarár uore yó héndilla mukabelar héndilla rasta ókkol dahá zadde yíanoré yó héndilla hóbor faa zar. Ziín niki Bangladecór Sitangor fara elaka zaga ókkol asé, iínoré nize baze hókumot goríbolla Bangladecóttun alak ói zaibolla bóliyoré fara zaga ókkolor mari Mog ókkol, Samma ókkol, Murung ókkol, baade Tek ókkol, héndilla bout dhilla zati e fara zaga adiwasi ziín niki asé, ítara alok ói zaibolla dhoilla bodhoilla fathi ókkol banaiyé, KNF asé, Mog fathi asé, héndilla héndilla asé de héçe bútore Zibá néki Mog fathi asé, híba loiyóre zibá Arkanor mazé Mog bagi asé, ítara loiyóre link goijjá, tará átiyar ziín asé, iín Mog bagir torfóttun de. Mog fathi hoóde ibá loiyóre Bangladecór armir dormiyanir mazé endilla guli fáyar ónor zoriya Bangladecór militarir torfóttun ekzon endilla becá-becí zohóm óiye hoóde yiánor yó zana giyé, duizon óiye endilla hoiyé, ar zon tuwai nofar. Ziín néki Bangladecór Rangamathir Rajshali town ziyán néki asé, Bangaliya fara ziyán néki Mogor fara asé, Mog fathi dá, ziín Bangladecór militari ókkol asé, ítarar dormiyanir mazé Julair 15 tarikká endilla fáyar goragori óiye dé héçe, duní mikkáttun endilla dhoóñr zimmadar ókkol, nuksan ókkol óiye buli hoiyóre, Bangladecór zibá néki Hill Voice asé, ibár mazé leikké dé yiánor yó dahá giyé, ziín néki zohóm óiye. Híin óilde Nasiruddin, baade areggúa Azmot Husen de yiánor yó zana giyé, ar Bangaliya fara hoóde híanor mazé ziín néki Mog fathi ókkol asé, ítara farar mazé zai zaiyóre Bangladecí ókkolóttun endilla thes buli hoiyóre faijja ókkolóttun, manúic ókkolóttun thiañ ókkol lodde yiánor zoriya. Militari hoóde tuáñra faijja ókkolóttun thiañ kiyólla tulór héen hoiyóre, hé hotá iín loiyóre matamati ónor zoriya endilla guli fáyar goragori óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Zibá néki Azmot Husen buli hoiyóre asé, ibáre Mog fathiye endilla zohóm gorónor baade hítarar gáñthir mazé arekbar ziín néki Bangaliya fara hoóde yiánor rete sáke asé dé yiánor mazé loigiyé goi dé híinoré militarir torfóttun information foónor baade ziín Bangladecór armi asé, ítarar kessú zimmadar ókkol sairgán foijjonto garí loiyóre Bangaliya fara hoóde yiánor mazé zaiyóre endilla ódode mukabela óibar samna óil, kintu Mog zati ziín asé, átiyar doijja, ítara fara híanottún niyoli dé goi dé híanor zoriya endilla mukabela no buli hoiyóre yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ódode fúañti fúañti héndilla kessú kessú Ruáingga ókkol Bangladecór mazé hálot ókkol betelar zoriya kessú Ruáingga ókkol Bormár mazé sur goríyoré faragói, ziín Mongdur doinor asé, ítara Mongdur doinor ikkattú ziyán néki endilla Donghalir gáñth asé, yiánttu fara, ar kessú ziín uttore asé, híin uttottú farar endilla hálotor mazé goto dui dinor bútore kessú Ruáinggar nojuwan fuain ókkol endilla Arkanot ziín Mog bagi asé ar zalem ókkol asé, ítarar loiyóre mukabela goríbolla, ARSAr loi join óibolla buli hoiyóre endilla kessú Ruáingga ókkol giyé, eçe kessú Ruáingga giyé dé eçe 10-20 zon foijjonto buth loiyóre tará faraiyé goi, ar tin zonoré ziín Bangladecór endilla Teknafor mazé asé dé pablikor torfóttun lof faiyóre dóri ar bar ziín néki BGB asé, ítararé diyé amotte ítarar torfóttun Thenghalir ziín néki fulic gáñthi asé, iínoré gosái diyé ar ziín héndilla estániyo ókkol asé, ítara e fua tinúare becá-becí maijjé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar maronor fúañti fúañti amottó fulicor gáñthi mari loi zaiyóre ziín ARSA buli hoiyóre endilla becá-becí mara-dóra gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ítararé eri diyé né no de yiánoró honókkada information faa yó no zar. Ar ebbar fúañti fúañti ziyán néki kemp asé yiánoré, ziín néki Bangladecór hókumot asé, ítara hás goríyoré endilla cánti banai rakíbolla buliyóre baade kemor mazé uggúa bút goríbolla. Bangladecót asé dé 33cán foijjonto kemoré ar ebbar Bangladecór hókumote añctowán zon banaiyé elekcon goríbolla, ar héçe bútottún 3698 zone foijjonto bút di faribó buli hoiyóre elan goijjé, ar héçe bútore 14wán foijjonto sirolla buliyóre, yáni 14 dhilla lidarcipolla. Ehá, ziín niki kemp 14, 15, 16, iínoré Zone 6 buli hoiyóre mokoror goijjé. Baade Zone 6 híinor mare goto hailla bút goijjé, bút goijjé dé eçé 413 zone bút diyé, bút diyóre 57 zon foijjonto representative ókkol baiccé. Ehá 57 zon baiccé dé héçe ek nombor mari imam añctouwá baiccé, baade muhtumim tinnúa baiccé, baade student sóuwa baiccé, baade eskulor mastor sóuwa baiccé, baade chairman añctouwá baiccé, maiyafuaindor nomainda tin zon baiccé, baade content creator dui zon, head mazi tin zon, senior citizen óile yáni murubbi tin zon, baade community health worker mani duniyar din niki community mare dabai ocud gar aramiyotor babote ham goríbo dé héndilla dui zon, baade sodor dui zon, baade youth yáni nojuwan fuaindor representative só zon, baade kemor bútore asé dé civil organization tin zon, baade bidecóttun representative hísafe dui zon mokoror goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá bút ibá aidda hailla cónibare noóibo, cúkkubar yó noóibo, aidda hailla cúkkubar din niki asé, nille yó noóibo. Ehá roibar abar goríbo hoódde fúna zar. Ehá héçe bútore tará 3698 zonottú 500 basibo, 500 arekbar 100 basibo, 100ttú arekbar kúla hále fañs zon basibo diya. Héçe fañs zon óibo dé héçe Mongdhottún dui zon, Búdidhongottún dui zon, ar Ratidhongottún ek zon dé yíanor yó zana giyé. Onora babba ende beggíne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.